Region 1. Region 1. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated. DWLV. 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station. BBS. Basta Barreta. Sigurado. Ang oras ko dyan matugang 4 minutos magkalampas ang alas 6 ng pag-aaga. Good morning! Good morning! Sabado! Sabado! Good morning! Good morning! Hey! Good morning! Guru, urago ng dating. Balinaga mga tugang, Sabado na naman, kaya inibaran kita sa programang Good Morning Sabado. Dawa na nga ni Anna Paronya, tungon lang sa luwas, malumlum, may kaligit na, may maimpis na tagiti. Ano ng pitsa ko niyan? 27 kan July 2024, last Saturday of the month. Kumusta Kamsur? Kumusta Raga City? Kumusta sa limang distrito kang Kabarino Sur? Asin sa inaabot kang signal kang mga kakamping radyo? Ari po rin sa BBS FM sa Naga City. Kita po, simulcast na nagbo-broadcast ko niyan. Kaya barang ito po ang DWEB FM Kamsur sa Lingkunada 99.9. Padiraman po ang KM Kakampi Partido 99.3. Eh, baro ko sa teknikal, hindi po sa BBS FM sa Naga City, si Ariel Camarote. Ako po si Jun Bernas. Welcome! Sa sarong oras na naman na pag-ilibanan para po sa mga bareta, mga issue. Lalo na po si mga nangyari sa nakalis na mga aldaw, ngunyan pong simana. Pasalamat kita at sisirapon naman sa may parte kang Metro Manila as yung mga pagtatayid na probinsya naman sa Central Luzon dahil kita nagsapo. Ano? Pero dapat ikarukyaw yan. Ano? Ipasalamat na lang. Pero dahil tayo ikarukyaw at talaga po nagpupuna magrelaugan ng bagyo. Ha? Kanakul kita mga kababayan naman ang bidyo na lubog sa tubig baha, gulpi mga properties and damage. At diba, yaon pa sa mga evacuation centers nag-i-restar. Sa totoo lang, ang mga bagyo mo niyan, bako naman si Kusog Canduros ang kinakatakutan. Ano? Kundi ang dara niyang uran, ha? Na delikado po sa flash floods at sa mga landslide. Kanakul ang mga natalbungan. Kanakul ang napukanan ni mga puling kahoy. Ang mga biniwiin ang buhay puling sa nakalinis na bagyo. Although si Karina nga ni, itong bagyo mga tugang, dahil man actualmente nagbandira nga sa Metro Manilang signal eh. Kundi, binutong niya si Southwest Monsoon, si Habagat. Dayo po si nagdara ng grabing uran. Maski po nagdisa sa tuya sa probinsya ng Kabarino Sur. And weather system na minamati niya ito, iyan pong Habagat. Ano? Sa update kang pag-aasang unyan, tamay saroon naman ang low pressure area niyang binabantayan. Alas 3 kasubagong umagahon, ang binabantayan ng low pressure area kalkulado na sa distansyang 1,035 kilometers east kan southern Mindanao. Alagad ang southwest monsoon mang ginari mga tuga kabaragos na nakapiktar sa kamugtakang kampanahon sa Luzon asin man sa Bisaya. Uli kaya na mga lugar kan Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ang Batales, Babuyan Islands, Zambales, Patraman ang Bataan. Pagkabati po rin maragom na kalangitan na minsan may warak-warak na pag-uran, pag naguldol, asin man pag kikilat, narapok kang duros habagan. Temang ganaray, pigahali mga posibilidad na magkausa ni mga flash floods o asin landslide at minsan sigidong bagunas ning uran. Kaya ingat-ingat na lang po sa tuyang mga kababayan. Huli po kan talagang pagbaynag po ng bagyo, sunod-sunod na yan sa daiman. Ano? Pasalamat kita
Ang mga direksyon ng bagyo ngunyan ay minatumbok sa Visayas and Bicol region. Ha? Sa nakalis na mga nag-aging bagyo, pag araw kayong direksyon, talaga pong kunda yung mga kita direktamente yung tamaan, talaga pong tataplis ang kita, may efekto ang duros sa kaan na grabing pagbagunas ka na uran. Ingat-ingat lang, pero sa tawag ng mga tugam, dili sa probinsya kan Kabarinisur, dahil man po nag-uuntok ang Kapitulyo Provincial at mga opisina ni Congressman L. Villafuerte, ni Governor Luigi Villafuerte sa kanil Congressman Miggs para po hatulan ng tabang sa ito mga kababayan na dawa apektado kaning habagat, apektado man ang silang paghanap buhay, kaya dahil sinalilingawan na darahan po ng ayuda. Yan ang tunay na tagitipas na may ayuda na. Yan ang totoong istorya kan tagitipas na may ayuda na. So far, ang mga nag-ibo kayo ngunyan, ang Kapitulyo Provincial, ang Team One Kamso. No? Mayo kita na ako ang bareta na si ibang mga politiko digdi, si ibang mga posisyon, nadangog ta, dahil mga kita apektado, duman sa Manila. Ang mayo nga kitang rason pag panauning ayuda. Pero ang kapit sa bagay nga ni, mayo, dawa nga ni mayong bagyo, ha? Talaga pong halos sa gabos ng mga banwaan, piglilibot, Governor Luigi Villafuerte na kaari po maghato ng ayuda. Araw ka sugma! Araw ka sugma, kadakol mga lugar na pig-schedule ang grupo para po sa pagbariwas ng ayuda, hindi po sa laog ka na probinsya kan Kabarinisur. Ta, kasugma baga, o kalagtarikunan daw si Governor Luigi Villafuerte mga tugan, nagparwas ng memo para po sa deklarasyon ng suspensyon sa laog sa klase kan mga estudyante sa kabos na level sa pribado sin pampublikong eskwelahan sanggod dyan kasuugmang Biyernes sa July 24. Para po day maipit, inkaso man magbaguna, sulita ang pag-asa, ang pigihiling, arugani, talaga pong epekto kang southwest monsoon, madra po ni mga pag-uran. Ha? Tara mo ang Kabarinisur, yan pinimi ang pigdidiskusyonan ni. Singapur, nagdeklara na sinaga na iba. Eh, normalmente, ang probinsya kang Kabarinisur mga tugang, man iba-ibang terrain. Mala, dyan sa may parte kang Baaw Kabarinisur, may sarong temporaryong tulay na inaagiyang ka mga residentes na putol, huli kan bakusog na sulog kan tubig. Ha? Nadarakan si uran, huli kan habagat. Siyempre, dahil nakabarelyo si mga residentes naman, maikot, halawig. Ha? Ang Kabarinisur sa mga tugang, kumpuesto kan manibibang terrain kan may bukid, may mga kustales, o kanakol kustales. Sa Sipukot, gulpin mga nadamis naman ang mga baruto, rinapado ning alon, para po kaning bagyong karina sa kakanda duro sa bagat. Kaya ang satuyang provincial government, tuod na po na pag-araw ka ng panahon na pinag-iisip si mga constituentes niya yaon sa mga puwerang lugar, yaon duman sa mga bukid, yaon duman sa mga ampas, yaon duman sa mga gilid ganda salog, gilid ganda dagat. Kaya pigmamaray na magkaigwan ng suspensyon kung mailog na sa klase si mga estudyante registrar sa nasa bit na mga lugar. Takaling dahil maipit. Larong-larong na kung sa ina mga eskwelahan, yaon pa sa rarayo, si iba yaon hindi sa laog ka national garaga. Marinig sa naga, okay lang. Tawa rin sa naga, sigido ang uran. Kunyara lang kayo na uso yun na magsigido lang ang uran na suspended na tulos. Pero kang panahon, kanday pa uso ang social media, day pa uso si reklamo kang mga magurang sa mga estudyante. Ha? Nadeklara lang ka ito ng cancellation o suspension ng klase pag si baha sa mga classroom sa gandang tuhod. Pinapa-uruli na si mga estudyante. Tapos si tubig baha, luminaog na po sa mga classroom, halos nasa tuhod na. Nasa tuhod na. Pero mayong reklamo, mayong pagkatumang nagsusundo sa mga eskwelahan, mapuli ka talaga, rupit-rupit ka. Ha? Pag inabot ka ng grabing uran sa eskwelahan, no choice. Kaya po mo magpuli, makuwing ka, mapauran ka. Mayo ka man darin ng payong, mayo ka darang kaputi, ta unexpected si bagunas ng uran, papuli ka.
Kanto, grabe ang mga panlarisip. Ano? Kung bakon dahong kang batag, dahon kang natong, ha? Taan dahon ka natong, taplis ba ganyan ang uran? Ha? Kung dahi man, itong dardakula, o aram doong galyang, itong dakulaon na marila dahon na garuman sana natong, o ito ang pigpapandong, makapuli sana si mga estudyante. Tamayong sundo, mayong sasakyan. Dahil pa usungan ka to ang padyak, ay, ano, apang padyak ka to. Ano? Ngunyan, lugod na Jesus Marosip mga tugang, ha? Husto na sana, ha? Yao na ang gabos, ha? Para tagiti sana, harapot na, ano ngayon, may suspensyon. Ha? Apiktado ngayon ang biyahe, Jesus Marosip. Kailan dahi tapwede mag para ulit ilutun yan, dahi tapwede ipanalugo i-pagirumdum yan sa mga estudyante ko yan, sa generation ko yan, ta simple sa naman sasabihong kaya kawasan ngay kang panunin, dumay pambadyak. Ha? Dahi ka nga ni pwedeng, ngunyan, nasa gripo na ang, nasa bangbangan mo na ang gripo, dahi ka makahugas kami kanto ng kasakdu pa. E kawasan ngay kanto, paka mong nawasa. O, dahi na yung pwedeng ngunyan pagparasarasambiton mo, bumba pa, bubun. O, dahi pakutuso ang mga digadon na mineral water, ano? Dawa may rel lang sa kanto, okay na. Kanto, ha? Nakadakol mga jitmatic dyan sa gilid yung tinampo, pagpapuli ka ng halang eskulang paha ka na, eh, maburubumba ka sa na dyan, okay na maralang sa. Importante na wala si paha mo. So yan ang sitwasyon mga tugang, kaya ganyan, na iba simple ang sitwasyon kampanahon. Kailan pirming yaon dapat ang pag-alalay kang gobyerno pag-iya. O, di sa probinsya kang kabarin, so yung pig sasabi ta sa Indo na iba ang sitwasyon, hindi po sa syudad. Ano, hindi sa syudad, Arugandaga. Aros gabos na mga barangay, accessible. Aros gabos na mga barangay, maray ang tinampo, mayong gayong malamu taw sa sapa, tangani magbalyo pa uli o pahali sa sinang residensya. Kompleto, gabos, may transportasyon. Grabing accessibility kan na transportasyon din po sa Laogan, Siyunod, Ganaga. Pero sa ibang banuan, eh talaga pong mga problema. Kaya baga nakulao na mariantabang kali mga community kalins na pig-establishir. Nadadagdagan pa nga ni kan gobyerno provincial kan kabarinsor ta si mga estudyante na bayong kakayahan magpa-eskwela sa mga poblasyon sa mga sentro kang banuan yaon duman ang mga eskwelahan pigrarali sa senda mga eskwelahan laon sa college. Takanto anas-anas sa ang direksyon kang pagklase sa kuleyo digi sa Siyudad Ganaga. Tamayo man kato mga community college. Sa mga banuan. Pero ngunyan, hilinga, sa nakalis na mga board exam, no, dahil na po nagpapahuri ang mga community college sa mga may nakakapasar basado sa kursong pigwaninda sa idang pag-eskwela. So, iniistoryatin ang mga sitwasyon na yan. Yan, huli kan mga pagbabago. Sa tabang po kan mga kaisipan, nabapagian ang pagbuhay, dawa day maresolveran ang pagtiyos, makagianggian lamang sa pagmati ka mga familyang residentes kang Kamsur. Hindi po mga espersos na ginigibukan sa tuyang gobyerno provincial kan Kamarinsur. Sa tabang siyempre, kan mga kalyadong kongresista na nagkakasaro, tangali po magtulog kan mga mataong kagianan sa mga taga-provincia kan Kamarinsur. Yan sinasabing, kaya ano pa mang reforma? Ha? Si mga basic na pangangaipo, iyong pigiinot, edukasyon, salud, pangangataman sa salud, livelihood, ayuda sa mga parauma, ayuda sa mga nagtitirios, kadakol. Ano? Pero ini mga nagaangat ng laban sa politika sa Kamsur, kumbakong magsunsuning personalidad na kumandidato, tangani mag-ride on sinda. May mga pa surusurbi pa, may pa alok-alok pa mag-restro ka mo sa araw kani na kamo maging miyembro kang deforma. Deforma. Upuro-forma. At yan, tutukaro niya to yan. Ta. Ha? Pero baga sigan labakan sigan ranikan kuyan sigan ranikan filing kan certificate of candidacy mapaman malinaw kung ano talaga mga plano ninda ano and they pang ani decided kung ano talaga mga kakandidatuhan ninda pero mga pakaraot yan mga pagbuway kan si mga dati ng isyu niyan yan sina igot-igot kawasa mayo man sidang na ipapahiling o na ipipresentar ang mga bagay na
pwede talaga din ang gamito na makumbinsir ang mga taga-Kamsur na sinda suruportaran sa sidang kusada. No? Pero gibi na yan, ta, dahil man gamos sa lado kang mga nakapatuko sa kapitulo kang Kamarilinsur, dahil man po 100% talaga, pero may kontra dyan eh. So, siyempre, si mga kontra, yaon duman sa inda. Pero dikit na porsyento yan. E nababawasan yan, kan si oposisyon, si mga nagkakasarong mga darakulang politiko sa Kamsur, nababawasan na, nagluluyan ang puwersa. So, pero may nagsasanli ko ta, kung mamampuwersa. Apura kan maimpuwersa, mapangkwarta. Nagdidisponiring pa. Naghahanap pa ni magasto sa inda. Mambira. Oras yato ngayon matuga, 19 minutos, makalampas ang oras na lang sa isinim pagkagawa. Ayara si kaso na si mga kababayan niya to na may mga kalakawan ngayon na Aldo na Sabado, lalo-lalo po rin sa Naga. Talig din po sa Siyudad Garanga, Jesus Marusip. Grabe na po ang serbisyo ng Metro Naga Water District. Mayo na pong pinipiling lugar, ba ng pinipiling oras. Maluyaw na marayan bulos kang tubig. Ano? Eh, at pag-iintindi niya ito, nagdadakul ang mga residentes, nagdadakul ang mga subdivision, dahil managdadagdag ang source kang tubig sa Naga, apura ka ni mga substation na ginigibon ninda, mga water ko yan, station. Pag-iintindi ta. Pero ang na-discovery ta ko dyan, mga tugang, tapag ginahapot mang nawasa, ang management kan Metro Naga Water District, normal naman. Ano, halos okay naman ang mga pumping station. Nagagana siya. And nakaka-augment siya sa pinaka-source ang spring water, hindi po mga pumping station. Ano? Na-discovery niya ito, huli nga ni kan-enot ng mga problema ang malayon ang bulos kang tubig. Ha? Kadakol na po ang nakaka-afford ko niyan. Kadakol na ang may kakayahan ko niyan. Tandaan ninyo na, ha? Magbakal ning mga mga pump. Ha? Kadakol na ko niyan. Sa mga residensya, nag-aigwana sila ni mga sadiri ng mga makina para bagi makusog ang pressure kan tubig. Ha? Si dating turo-turo sana, pwede pong higupon kan mga ginagamit din ng unyan. Ano? Hinapot niya to ang MNWD. Hinapot niya to ang nagkapira sa mga opisyal ninda. Anong ginigibukan sa inyong opisina, manong ulit sa mga nagpaparagamit ng unyan ng mga... Anong kapag gani ka ni? Ano? Ha? Hindi ko... Nasa puro kandila ako. Anong kapag gani ka yan, Ji? Ha? Booster pump. Oh. Kaya, ang hapot ko sa inda, aram pala nga ako nindo, nasa rin sa mga rason kaya nagpapaluyak ang pressure kang tubig sa mga member consumers. Anong ginigibo nindo? Ang rason, makakaya na sindang poder na mag-inspeksyon sa laog ka mga residensya. Tangali silang hilingon kung may mga residentes talaga nagagamit ng pump, lalo in mga booster pang iyan. Ay, kung araw nga ako palang kayan, garota man ang bigay encourage ang gabos ng mga membros consumidores na kung gusto nung maging makusok ang bulos kang tubig nindo, mag-dispuder man kamo. Magkagawa man kamong pump sa laog ng mga harong nindo, may mga tangki man kamo. Ta kung dahil ito nare-regulate yan, ahirak man kasi mga mayong kakayan. Ano? O, kung bagay yan ang pigutok ng rason ngun yan, na maluy ang supply kang tubig. Ano? Kaya kita, nag-aapilar kita, sa mga nagagamit kan araw kayo ng mga dimakinang dikuryente ng pagpakusog kang pressure kang tubig hali sa supply kang nawasa. Magkikwamang kita rin konsiderasyon. Ano, magkikwamang kita rin konsiderasyon. Ha? Lalo na si mga nagdidirektang takod mismo sa linya. Ano, ang pinaka tolerable at least si mga nagagamit ng tangke na duman sa bakong ras o bakong oras na gulpit na gagamit, pwede nindang surupon ang tubig pasakat sa ilang tangki. Takanin kung maluyo man ang tubig, dahil nag-aandar si mga pump ninda, ang sa ilang supply halim mismo sa tuwang tangki. Pero igwang mga nagagamit, si Bumba, si Makina, direktang nakatakod sa mga linya, after kan Metro. Di siyempre, si pinaka main pipe kan nawasa kung sa subdivision yan, talaga pong apektado yan. Higo po yan. Ha? Makusog ang pressure ka yan.
eh paano man si kataid mo na mayong araw kayo nagamit? O siyempre, si tubig malampas. Tahinihigop ka itong may gadget, may makinang konsumidores. Ano? Kasi siguro dapat tinagibuan pagi kan MWD. Sa kanduman sa mga nagagamit kayan, ha? Kadikit pong konsiderasyon, kadikit nasupog, kumbaga man. Ano? Nyahulit na ka mo nakakaawad-awad, nakakaangat-angat. Ano? May kakayahan ka mo na mag-ibon ng remedyo, tanganing baging bastante ang supply kang tubig sa endo, dapat mahirap pang ito sa kataid da, na sinasakit nga ni magbayad kang monthly billing kang tubig, uurihan ta pa. Nakita may gamit para maging makusog ang pressure kan sa tuyang bulo sa residensya. O papaano man si mga mayong araw kaya nakakayahan. Ano? Pero bako yan eh. Gibuan remedyo kang MWD. Ha? Kung dahil ka ba nakakagibo ng remedyo, tanganing dagdagan ang mga source kan tubig niya to na binabayadan ka mga miyembros consumidores dili sa idong area of responsibility sa idong coverage area. O istik tuan ta. Kung sa ilin may pagbawal ni, pero sabi na bawal yan. Ang problema ninda, paano ninda i-implement ang pagbawal ta may pag-alangan nga ni na mag-inspeksyon sa mga private properties, sa mga pribadong lugar, pribadong residensya. Ano? So yan, at least naisir ko sa endo, ang rason kung tanong maluya ang tubig. Bako ng seasonal na, dati ang tubig mga tugang, sinasapo niya ito niyan, pag pinya Francia Fiesta, kadako lang mga bisita, kadako lang mga nagagamit. Pag rush hour, ingon niyan daw, abakong rush hour. Isus Marusin. Ha? O, dyan sa harong sana, dyan sa may di kami kabali, di kami kasali. Masakit na pati magtukad sa lababo ang tubig. O, sa gripo ka ng lababo. Subasubahon mo yan. Okay, dyan sa MWD, okay lang ka mo dyan, si mga opisyal. Pero ang isipon niya ito si kapakanan. O, pagkatapos pag-abot sa billing, istriktong maray kita sa pagpatunin penalty. Istrikto kita sa pag-disconnect ang mga linyan na naka-update kasi ng bayan. O, pero si servisyo tapalpak. Inutil. Ano? Mayong kamugtakan. Eh, number one ang tubig ang kaipuan sa kada residensya eh. Ha? Gabos, tubig ang kaipuan. Ha? Sabi nga ni kayan, di bali na ikaw magkakan, basta may tubig ka, ma-survive ka. Pero kung araw ka na iyo, binabayaran niya itong tubig, inutil. Dahil ito na papakinabangan, masaina kita ka na eh. Ano? Arang biliman magparagamit ka ng mga digalon na binabakal ng mineral water. Ha? Mga distilled water para iutang iparigos, iutang ihuga sa ito yung mga lababo. Ano? Kaya mga taga-nawasa, asikaso man tabi. Ha? Asikaso man tabi. I-check niya ito ang mga pumping station ta kung kumusta ang area kani kung bastante o nagkukulang-kulang, remedyuan ta. Remedyuan ta. Pero nga ni kayan, apore ka ni mga nagagamit ni mga dimotor na kuyan sa mga residensya. Oh. Pag may mga personality na nagbugtak ng residensya, ay priority yan, bugtakan ng pumping station tungod ganyan nawasa. Priority yan na bugtakan tangay duman ng pumping station ta dumanang nga maestra si Arugan na si Arugan pambihira ka mo. Yan mga simpleng tuyaw na masabi ka bukain hayang ebidensya. Ha? Ipamugtak na ng mayang ebidensya, pero arugan ang nahiling kang tao. Arugan ang namamati. Ano? Hindi gibuan tang remedyo. Hindi gibuan tang remedyo. And ang satuyang servisyo, dapat na... saka dapat piganti si Parta. Piganti si Parta, Pirmi. Dili sa naga, may mga nakatindog ng mga high-rise building. Nagpaparadakol ang mga subdivision. O, dyan nga na sa may pakul, may bago naman dyan na low-cost housing kitang nabisita. O, ginatos ang mga residentes dyan. O, siyempre, kada unit kyan, mga ngaipuning takod sa nawasa. O, sa'yin makuha, sa dating source. Si dating source, nabigbabaragabangan na kang dating mga consumers na tigating ang bulos kan sa mga gripo, pambira.
Alas 6.28 ang oras yato ngayon matugan. Nagkatabi ka mo sa programang Good Morning Sabado. Good morning pala sa mga taga-Ringgunada. Marinaga po dyan sa mga taga-Iriga City, sa mga taga-Manoan, Candabua, Camarines Sur, sa Baaw. Kumusta na doon si Bus RP? Bus RP, namimiss ko na si Bus RP. Medyo hali-hali ko na din nahiling. Dahil lang kami nagkakataimingan duman sa Samuyang, kuyan, sa Samuyang Kapihan. Kaya ko naging tabay si Bus RP. Kumusta ka, sir? Namimiss ka na kan trupa na sa ibong pirming kaharhampang. Masakit kayang bigla magbisita dyan sa ibon. Baka di pwede o baka man yaong ka sa ibang lugar. Mapasubo. Good morning. Good morning kay Mr. Roger Paira. Paira kan na banwaan kan na Baaw, Camarines Sur. Kasubanggi, at least yaong si Don Roberto. Halin China. Good morning! Sige, mabreak muna kami. At yan, mabreak kita para po sa iba pa mga isyo dito po sa tuwing programang Good Morning Sabado. Good morning! Oras ko niya matugang 6.36 ng pag-aaga. Good morning kay Regalado Mary Ann. Ang sabi niya, Ligdio, ang mukonsuwilan sa iyang Diyos paray na aga po, host. Asin sa kamusagan tabay ka rin programa. Good morning man kay Iflida Guanzo Nakario. Gandang buhay po sa kabus. Mga nakantabay sa FB Live, ganda BBS FM, pati naman kan 99.9 WEB FM Kamsul, dyan po sa Ringgunada area. At least mayong schedule burnout ko niyan. Mayong power interruption. Sa bagay, dawa na yung mag-schedule. Pero pinumiman eh. Sarok pa man ninyo. Kundi, kita mga ginibu eh. Ang sulumin ta mga ginibu ta, bayadan ta ang bill ta. Ayan. Grabe naman nag-uro-uro mo niyan kan bill sa kuryente. Nadubli na. Anyway. Tawag kayo mga anong reklamo ta, managigili mo. Sa Arima na elektriko partido. Sa Ringgunada, iyo man, sige ba ng palusok sa partido? Lalo niya sa, kuyan, sa Kasuriko Uno. Anggot na naman si Iman. Ay, blood na naman si Iman. Kan palpak na servisyo ka rin Kasuriko Uno. Diyan po sa 1st and 2nd District ang probinsya kan Camarines Sur. Ay, good morning sa mga taga dyan sa Manuang kang Kalabanga, Camarines Sur, sa mga nakantabi sa mo dyan sa Merkado Publiko, kan Kalabanga, yan, amay ang saod ngunyan. Malang sira ngunyan, tahabagat. O, malang sira ngunyan, tahabagat. Kaya magtaga gulay-gulay na muna, ha? Magtaga gulay-gulay na muna. Magtaga limitar sa karnit, ha? Gamos-gamos na sa mga amigo ko, ha? Na nagpundukan bisyo, nagpundukan sa inang lifestyle na dati, huli kang karni. Si Bibot pala na yun, nagkakang karni. Si Manager Bibot, kan binisita ko si Bibot, namimiss ko na. Dati-dati, pagkatapos kang programa ni Bibot, tigis ako yan sa BBS, nga ako, pati kape. Automatic, dyan kami sa may, dyan, sa Abinyo. Automatic, kundi man, tanganing tam problema ang parkingan nun yan. Hindi na sa tumang ang BBS. May kape yan. Ihilingan kami. Kaya ni misis ko, pare, kape. Ay, dahil lang ako pa rin ng kakape. Kaya kansanong si Mana, pigabisita ko. Ano nga ako nangyari sa emo? Ay, kuyan nga, grabe nga. Bawal lang sa kuya. Dahil lang ako nagkakarni. Ang bira nga. Patinga ko silaw dahil. Sige, ang hirit ni Batibot. Good morning, pade! Daw, na magkape. Pag nyo rin naman dyan, kanakol ba kita mga hangout na namimiss na dumanan? Si mga amiga-amiga niya, amigo niya to, ha? Kansarungal daw, may nagpa-interview na naman. Itong grupong deforma, upuro forma. Nagbisita naman kay dating senador, kay Atty. Laila Dilima, pagbaralik din sa nagrag para pa i-interview,
Ta pinag-iisipan na ni sige ni dating senador Leila de Lima na kumandidato diyan po sa kuyan, diyan po sa 5th district diyan sa Rinconada area sa maabot na eleksyon, ano? Sa hindi lang piga kumbinsido da sa mga plano ninda. Kaya pag-iisipan daan na magkandidato si Leila de Lima sa local position bilang representative kan Rinconada area. Ano? Ngako ini mga taong ini, yung pigluko ko niyan mga sarili ninda. Ano? Si de Lima mga tugang, nagtaram na sa sarong, sa mga entrevista naman sa Metro Manila, nadai na mabaguan sa iyang desisyon, ang sa iyang posisyon, na dahil siya mapartisipar sa pagiging pagkandidato sa midterm election sa masunod na taon. Bukod sa iyon, si mga posibleng si de Lima magkandidatong senador Ginaray, dahil po mangyayari yan. Pag sinabing ano man na posisyon, kamali po dyan ang lokal. Kaya dahil niya po pinukonsider ang pagkandidatong local position, lalo-lalo po, digdi sa Kamarinsur, diyan sa sayang pinaghalian na lugar ang Rinconada area diyan po sa Iriga City. Ano? Kaya kuya masasabi ko, kuyaan sa kuyang obserbasyon. Ano? Iling grupo ni Bong Rodriguez saka ni Philip Fortuno, ano? Sige pang alok, ha? Sige pang kumbinsir na mga personalidad na dumalagan sa eleksyon. Ano? Sigang pang alok, sigang pamarita na nagdadakulaan sa inang suporta. May yung question dyan kung inang pagtubol din na. Ano? Kundi, pag ikaw baga nag-aalok, dapat ikaw sarong pusog na politiko. Pusog gaan sa imong partido politikal. Ano? Dapat ikaw, kung nag-aalok ka, dapat may garantiya na ikaw makontribute kang gastos. Kan sarong kandidato na pinukumbinsir mo, nagigibon mong bihikulo, tangani magkusugan sa ilang grupo. Ano? Kundi mayo man, ampi ko para karapital ang sa indang mga reform ang sinasabi na daingani maibiklad, saro-saro kung ano mga reform ang sinasabi ninyo. Ano? Arong kinilima, alam nito na tanong ta maski si Lenin Robredo dahil nag-decide na magkandidato sa national level. Ano? Nasinundan ni de Lima na nag-declare man na dahil na siya makandidato sa anuman na posisyon pag-abot kan midterm election sa sunod na taon. Ta, alangan sinda, ngunyan kaya, ang Partido Liberal, sige ng dikit, tano, ano? Kung mamarisyanin doon ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ano? Halos mga nakapalibot na dyan, mga taga-liberal. Ano? Mga taga-liberal. Ano? Pinapanindugan ka liberal na sina oposisyon. Ano? Pero, dahil na sina direktang nagtutuyaw sa administrasyon ni Presidente Marcos, dahil na sina nagtutuyaw sa Presidente mga pulisiya, hindi ka kansuna. Ano? Kanakul ba mga taga-liberal ng umo kay Presidente Marcos? Ta si hinahalat ng mga sasambiton niya na parinindugan kan Pilipinas nasambit kan sa tuyang presidente. Ano? Dahil na ta, piranang eleksyon, anas magarampaog si mga kandidato kan liberal. Ano? Piranang eleksyon, itong otso diretso iniduro, mayo. Mayong kandida, mayong ko yan. Si Risa Ontiveros lang pirminarata na, nananggagana. Ano? Ngunyan, kung dapat consideran ni de Lima national, titintaran mo magkandidatong lokal. Anong offer mo? Anong offer mo? Kailangan pag-iisip ka ni mga... Kailangan pag-iisip ka ni mga nagpararalakaw mo niyan, tangan isa ng pakusugun na sila ng grupo sa Kamsur, sigang pang-kumbinsir, dapat pag-iisip. Kung ano man sa imong partisipasyon sa pagkandidato niya. Garo baliktad eh. Nagkukumbinsir ka, tapos sa pagtubod mo may suporta, may financial na makukuha sa iba, ma-ride on ka o magagamit mo. Nga ako na pag-iisip ka ng mga grupong ini yung sige ang pantintar naman sa mga Nalibot na, gabos!
Pero mayo pong, kumbaga, mayo ka itong araw ka itong dating Andaya, Alfilor Puentimilla, kung isa-isa pa mga opposition sa Kamso, may pagkakasararo na magplano. E ngunyan mayo man eh. Widalat na sila ni Firmin Mabulong. Kaya na bang akitarado ng boses ni Firmin Mabulong na binasupo talaga sa reforma? Ang Puentimilla, mayo naman. Pero, saka sige din ng tuyaw, sabi ng kaluyahan, dahil sila nag-aaram, si mga pigpaparakurumbis na nasa posisyon, iyon ang tinatamaan. Gabos na mga pinadaklig na sa Kapitulyo Provincial sa mga Villaforte. Ang tinatamaan, hindi mga sinasabi ng kaalyado din nangon yan. Hindi mga Puentimilla. Kaya ako mga pigparabiklan ng mga diferensya, ang 20 million tinamaan. Kaya ako mga sinasabing negative, ang tinamaan si oposisyon na alkalde na sa edang kaalyado na. Oh, ang bihira. Dahil po mga kandidato si Dilima. Tapos si Dilima, araman, ano man matapso ka dyan sa Iriga, matapso ka dyan sa Rinconada, na marayman ang... Maray bagang relasyon ni Dilima sa kanil governor ni Congressman Miggs, ha? Kan mga huring laban ni Dilima sa Senado, all out na pigsuportaran ni governor ni Congressman Miggs kan si ang governor kan probinsya kan Camarines. Lalo na ngunyan, ano? Lalo na ngunyan na maray ang relasyon kan Congressman kan Rinconada sa presidente, ha? Kaya baga, inuuran man yung mga proyekto ang Rinconada area, inuuran man entero ang Rinconada area ng mga projects. Ulit, ilinga. Alawig ng dekada, si Congressman Miggs, nagbisita ang Presidente ng Pilipinas dyan. Nahuri pa ng pigbisita yan, katupan ama ni Bumbong, ni Puntong Ferdinand Marcos Sr. Ano? Oh, isa na naman sa itong sunod na bibisitahon, tapos mapa-interview ka mo, sasabihin nindo, pag-iisipan ang sa itong offer, ang sa itong ang suporta sa inyo. Isa na naman sa itong kukumbinsi ron. O tronta, dahil may pigbiminos ang sa itong kakayahan. Kundi, okay man lang mag-ambisyon, kundi dahil na kang magpara, sa line up pa sa Lalindo, pati sa media propaganda nindo, sa mga piga para paunray na magpa-interview, ang mga kolorido para riyas. Oh. Pag para riyas ang kaisipan nindo, Antonio nindo para riyas man. Siyempre, mapa-interview ka mo duman sa day kumbinsido sa probinsya, day kumbinsido. Hilinga, huwag na sinagpapara kumpara sa probinsya kan kamusuro ka sa kasurusugon. Ano? Kan magduman si First Lady Lisa Araneta Marcos sa probinsya kan Sorsogon para duman sa programa niyang lab para sa salud. Tanganing maging presentable ang sa iyang pagbibisita duman. Anong ginibok ang Department of Health? Si Dubli, pinadalagan duman sa Kamsur si mga medical ban, octaban, laboratory ban kang probinsya kang Camarines Sur sa Sorsogon. Tamayo ang Sorsogon. Oh. Pero dayang pika para laki-laki kang probinsya na mayo ang Sorsogon kami igwa. Ano? Dinurita, ang purpose nga ni kayang makahiras nin tabang, makahiras nin serbisyo sa ibang mga probinsya. Tapos ining iba papaparkurumpara. Ano? Inaano magkita kang Sorsogon? Iyon baga, inaano magkita kang Sorsogon, dapat nga ni ipasalamat naman talaga angat man ang Sorsogon. May mga pagbabago man sa Sorsogon na dinadayo kang mga taga-ibang lugar. Ano, tapos, pagkumpara. Sinaga na itapin kukumpara sa Sorsogon City. Oras ko niya mga tugang, iguana kitang 11 minutos antes magabot ang oras na alas 7 na yung pag-aaga. Yan. O basta si Dilima, o may kaulay akong pamangkin ni Dilima, o ano nga ako si tiya mo? Pero dahil na kita, gulumpig si kaso ngayon. Saka, ang sabi ni Dilima, tabang siya para sa liberal. Ano, paraano mas din yan sa Iriga? Paraano man yan sa Iriga?
At perming sulid sa imong suporta sa mga Bicolano, mga kandidato ka sa lokal. Eh, siyempre, ibang lab. Ang dapat kaintindi yun, ano, ini mga nag-national level na mga tugang, ha? Si mga nag-national position niya, ha? Tag-national, okay. Ibang laban sa lokal eh. Kaya baka si Lenny Robredo, sanagat ah, siyempre. Ang ligasya kan sa yung agumtig niyang perming pa para ginumdum. Tigtutubod siya. Dawa nga si iba, blind believer. Talagang Robredo digdi. Ano? Dahil man siya pwede sa probinsya, ta, ano man ang pigtanom niya sa probinsya? Saka practical na, kung makandidato ka, dapat may kwarta ka. Ano? Dahil na ito pwede mga selfie, mga pre-picture, dahil pwede yan. Ano? Kung sa naga, pwede pa yan. Sa luwas ka naga, dahil pwede. Pwede. Si Nelson Ligacion nga ni, manakita na rin naman na nag-agi sa mga feed niya to kan visitation niya sa ibang banwaan. Ano? Paano maibabandira ang picture mong yaong kasalawas ka naga nagtatagalibot-libot para sa imong ambisyon kung ang audience mo walo-walo, apat-apat, picture daw yan. Paano mo masasabing nagkukusog ka na kung ang audience mong kinakaulay mo pipirasa naman? Ano, pipirasa naman? Yan ang madali ng politika mga tugang. By October, filing na kang certificate of candidacy. Kaya sigurado pong by September, ngunya na Agosto, sunod na bulan, ay talaga pong mainit na. Mainit na. Kaya lang, siyempre, may nausa mga kalabidad ko niyan. Dumana muna kita. Dumana muna kita sa mga pagtabang sa mga kababayan niya ito na mapiktaran. Bako sa nasa, ngunya kayo baka, binagunaan sa tuyang pag-responde sa kalabidad eh. Eh, dapat pirmina kitang amay pa, nagtataunan kita ng ayuda, nagtataunan kita ng tabang bago pa man ang kalamidad. Yan ang laging problema eh. Dapat pirmina kitang proactive na sa mga sitwasyon na inaantabayanan niya ito. Bako nang dati kung sain garaba na siyarong gurutom na saka kita nagpapadala ng ayuda. Ngunyang pasada, aramta si mga apiktado. Maray sa kamsurta, yan ang kagayunan kan kabisado ng maray kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang sitwasyon sa Kamsur. Kabisado na si mga lugar na dapat tulos padala ng ayuda, na-assist tulos bago pa man magtama ang kalabidan. Di mayong problema. Pero isa nagigibo kaya. Mga Villaforte, Kapitulyo Provincial, dito po sa Laogang Provincia kan Kamsur. May pagkakaroon po kong schedule katong relief ko yan, gani, food assistance, talabo-labo kaya baga ang pananao. Alat mo na. Kasugma sana. Kada ako lang binisita. Kasugma. 26. Kasugma. Goa. Goa. Sa Goa. Nabariwas din bagas. Suruway-suway na barangay. Abukayan, Gimaga, San Juan, Bautista. Lampas 1,000 ang naayudahan sa kuyan sa distrito ni Marco kuyan Gumabaw. Sa Karaman, nagdyan sa kuyan sa Iking, nagbalyo sa Mangayawan. Binisita ang San Juan, Fundado, Barangay Palo, San Nicolas. Ano pa, San Francisco, dyan po sa Banuang Kangkanaman, Camarines Sur. Dyan man sa Bula, sa area ni Congressman Migs Villaforte, nanauman dyan sa Barangay Itangon, dyan sa Barangay Kaurasan. Tapos dyan sa Iriga City, nagkaigwaan po dyan ng pananao sa mga barangay kan Iriga City. Kasugma lang yan ha. Atyan sigurado. Sigurado atyan. Kaya, kung naglilibot ka, dapat may dara kang ayuda.
ano, pero kung abigadara mo, pakaraot sa kahambog. pumurupundo ka na ta, mayong makukuakan. Iba ng sitwasyon ko niyan. Ano, kung ikaw politiko, talagang dapat nagagastos ka bakong si kinukumbinsir mo magsuporta sa imo gastusan ka. Pambira. At sa mga tuga, alas 7 na pagligawan, asa ito mga baretang probadong serbisyo, mga bareta din sa probinsya kanda Kabarinisur. And after that, ang ikaduwang parte ng programa, ang tabiadan, ang ikaduwang parte ng programa ang probadong serbisyo, serbisyong kaferte. Kaya ba na nato dyan si Margie Rick, si Benny Dicena. Dako lang kung available na si Maiko Garcia. Until 9 o'clock yan, ngunyan pong aldaw na Sabado. At ang yaring bala undoy na pagbaduman sa Metro Manila, mga tugang ilingan nindo. Aram tala ang sulod na eksena mangyari kani. Ta na-determine tulos anong kausa. Ang sa tuya mga legislador, mga senador, mabilisun ba yung utak eh. Ay, reclamation ngayon na kausa. Ay, si mga palpak ng mga flood control projects na billion-billion pesos ang pigatagamak ang gobyerno. Kaya lauman ta sa mga masunod na nagbalik ng sesyon pagkatapos ng sunod ni Presidente Marcos, ang pinalauman ta naman, katakot-takot na investigasyon wala to kang Senado sa kakang Kongreso dili po sa nangyaring grabing pagbaduman sa Metro Manila sa mga pagtrain na probinsya sa Central Luzon lalong-lalo na. So, nahilin na ang palpak na flood control projects. Yeah. Kaya, yan sinasabi tayo. Ano? Yan ang sinasabi ta. Kanpig na trabaho si proyekto dahil pigihiriling kung ano ang epekto kung may pakinabang umayo nga makabawas kan baha. Kan kumpleto na nagbaha, epekto niya, inimbestigaran. Yan pirmi nangyari sa Pilipinas eh. Pag may naglubog na barko, iimbisigaran si capacity kung ano-ano. Pag may naglubog na aeroplano, iimbisigaran kung sabotay o aksidente o kung ano-ano. Ay, nako. Nasa Pilipinas talaga kita. Pero at least, ang mga Pilipino nagkakasaro, hindi po sa... Si China, naglaylo na si China, no? Dahil katong nangyaring kasunduan. Saka si China, ganoon nagpadratulos ayuda sa mga biktima kan pagbaha lagi po sa Pilipinas. Sige, Manuel Wain ako. Oy, na paglingawan na. At yan, mabalik lang kita para ihatod niya sa inyo mga baritang probadong servisyo. Kada ako mga update. Si Congressman L. Ray Villaforte, lalo na dumas sa Kongreso. Ano? Sabi nga ni Congressman L. Ray, ano? Trabaho! Trabaho! Tapos, ang tama! Ang sala. urugado na si Ukay, ano? Grabe na, ano? Grabe na. Ay. Sa ilin ko, kadakul pang iluluwas. Kadakul pang iluluwas. Yan sa nasabi ta. Leksyon. Permi kitang dapat nakakagirumdom duman sa mga taong nagtabang sa tuya. Dahil kita ba yung ingrato? Angan, hindi kita dimalason. Sa politika, isa-isa yung mga politiko naging ingrato nang ngunyan nawara na sa eksena dahil kinarma, dahil dinimalas. Dinaugan si mga naging loyal, ups and down, yaong permi, kaluwas-luwasi, sinda ang successful kansidang karira sa politika. Dawa sa media, ano, pag wala tuo ka, sabi yung tarangaling, ang media dapat nga ni fair, pero pag ika nagdukot sa imong huli ka sa imong pakinabangan, nagwala tuo ka, ay tapos ang credibility mo, tapos ang sa imong isus marusim. Dahil hindi ako magparataram, taaram nilo kung anong nangyayari sa mga pigdidimalas ang buhay.
Pag termine sa ng kwarta ang nasa isip mo, kanyang huring natramong ko. Nang tutungtong ka pa ng tao, nang gagamit ka pa rin tao, tanga na ika magkapirak para ika magkaigwa ng benepisyo, ay tandaan mo. Ang problema mo, dahing katapusan. Ilinga, nagkakamal ka man ng kwarta, gulpi ka ang problemang kasong ginagasto sa atin. Napapasayin si mga pigo para turudok mong kwarta. Puro kaso, pambayad abogado. Yan sinasabi ta. Dahil kita maging gahaman, and permitang gigirom dumon si mga nagtabang sa tuya. Bakong lilingawan tra, taiba na sa tuya ang ginagatasan. Inileksyon ki Mayor Ligacion. Mayor, si mga text mo dyan, sarayon mo lang. Para pag-abot kang panahon, igwa ka man ipapaluwas. Once na ining taong ini magutom na sa imo, may ipapaluwas ka man. Kung ano mas yung mga paborong paraharagan sa imo. At kung ginibo kayo sa nagkapira, bakong imposible na yung gibuon man sa imo. Thank you kasi na magantabay. Kaya barang ko si Ariel Camarote sa Lado Teknikal. Mabaros naman si mga nagantabay sa to sa DWEBFM Kamsur sa Ringgunada. Sa mga nagantabay sa to dyan sa partido. At sa mga nagantabay sa BBSFM padalaman sa FB Live. Ako po si John Bernas. Thank you kasi na magantabay. Good morning, Sabado! Good morning! Good morning!